IFM News. IFM News. Lokal. Oh, go ahead. Naangay ken baligiti medical mission kadagiti dingwen na aso ken pusa iti estrada ti Lawag. Daytoy ket iti inisyatibo ti City Veterinary Office nakibinuligan na ti MMSU College of Veterinary Medicine dagiti professor ken estudyante ang nakipag-partisipar. Karaman dito iti dagiti pribado clinic, iti Provincial Veterinary Office kasapay iti tulong dagiti distributor met kadagiti kanen dagiti aso ken pusa ti timdaan na ipatulod anang pasingked ti aktibidad. Saguna ti datos umabot ti sangagasot 80 ket may sa abilang bueno daytoy ti kabuklan dagiti naakomodar a kliyente ken nanggundaway kadagiti medical services kasi ti apan nakakapon umabot met iti 32 dagiti aso wenno dagiti dingwen ana akomodar dagiti nagpurga umabot met ti 2 agastot 50 ket 7 dagiti nanggundaway ti anti-rabies vaccination umabot ti 2 agastot 20 ket 3 ken nadamet dagiti 30 bilang nagpakonsultar. Pinagyamanan na ti City Veterinary Office, City so amin nakipagpaset ti medical mission. Kaya nagiti so amin na timulong, iti baliging aktibidad, irinto di mawat met ti panakaawat ti opisina, kadagiti saan anay ka na ti gundawan. Impakamupaya ti City Vet, anuman saan akomodar dagiti sa Bali, ket adanto pay ti panagbisita da kadagiti barbarangay, tapnon may kan metlaeng ti serbisyo medikal, dagiti Taraken wen dagiti Dingwenda. Damag iti siyudad ti Lawag, kadwa iti 99.5 asin Lawag, Idol John 16, Tatak, or